Lungdamna Lai Siangtho Marku lian 6, a neu 7 pan 13 ciang. Jesu in 12te sam a, khaninte tungah thuneihna pia in, nihta nihta in a sawlkhia hi. Jesu in amaute khualzinna ah ciangkhut sim loh, an ahi a, thungip ahi a, kawnggau sunga sum ahi zongin bangmah a puak loh nading uh leh khedap bulhin puannak a silhthuah loh nadingun thu a pia hi. Amah in amaute kiangah, inn khat peuh ah na lut uh ciangin tua mun na nusiat mateng uh tua inn ah taamsuak un. Mun khat peuh ah mite in hong nolh a, na thu uh a ngaihnop kei uh leh amau omna pan na paikhiat uh ciangin amau langkhat ah teci a pang dingin na khetung uh a leivuite singkhia un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute paikhia uh a, mi khempeuh mawhna pan a kisik nading thu a tangko uh hi. Amaute in dawi tampi hawlkhia uh a, cina tampite sathau nuhin a damsak uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.